Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladangi Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor murubbi ókkol bála asó buli hoiyóre, sabah al khair mor báiyain. Mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol, añára onora ze dónor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanor sáte raikké buli acá gorí, alhamdulillah. Yar baade yián tó ekkán hóbor añí zenna tuli diya, hóbor yián de asé goto hailla lóti fúnor onora. Añí torjoma gorí no didde, kiyólla yar age yó de asé endilla, YouTube biyari ókkole de asé, oi ediyar foto, ediyar foto loiyóre edit goríyore de asé, decor bútore, goronor bútore de asé, Mog bagi loi maramari goijjé, ei sei hodún sodor bodor, kissú ói, kissú no, kissú háñsa, kissú misá, endilla lekí de hóbor tuli hísabe, añí media hínor hóborore biccác no zai. Aijja amottu añí hóbor yián tuli di de, ziyán de asé, onora dekór, añí screen or maze leká yó asé. Mongdor uttore de asé, ARSA loi adde Mog bagi zalem military giya, Mog bagi ókkol loi, terrorist ókkol loi de asé maramari óiye. 2.5 gonta foijjonto maramari óiye, en hoiyóre de asé ziyán hóbor uçí aiccé. Te yiánor mutallek uggúa Borma zubanor media, Keitei Mema. Keitei Mema Borma zubanor media, íbattu de asé hóbor yián aijja uçí aiccé. Te dehá zadde hóbor yián sóiyi hóbor. Dekór onora fotor maze de asé, yián de asé satellite or foto, satellite or fotor maze yián Awain loi gorí diye zaga yián or maze. Te ere tarik or maze leká asé de December 30 tarikor din Mongdor hóbor eriya. Keitei Mema ttu leké de. Arkanor uttore Mongdor cóoror uttore, Arkanor Mongdor cóoror uttore Yuanyutong hoóde ekkán fara. Yuanyutong hoóde fara híyanor maze asé de fara híyanot eriya. 50 zon foijjonto mani asé de héndilla, Mog bagi ókkolor gáñthi bóle. Yuanyutong hoóde fara híyanor maze asé de mani 50 zon foijjonto asé de héndilla Mog bagir gáñthi re goto hailla, 1 bazer de etunor maze ARSA hoóde ARSA party ziba Rohingyar de asé Salvation Army asé bagor fuain, ítara de asé goliyóre Mog bagir gáñthi íbar maze ziba 50 zoinna gáñthi, 50 zon foijjonto Mog bagi ókkol asé de gáñthi íbar maze goli ARSA ye de asé 2.5 gonta foijjonto de asé maramari goijjé, tarare maijjé buli hoiyóre zana giyé en hoór. Tóile maramari ziba óiye íbar maze Mog bagir torfóttu 20 zonottún aró hom no óibo, jahannamot giyé, aró 20 zonottún aró beci de asé dheña ya goijjé mani tara zohómi óiye en hoiyóre, ARSAr mediattú elanor maze lekíye en hoiyóre lekíye. Te yián hóbor óiye de Myanmar Keitei mediar hawale hóbor yián mani publish goijjé de. Yián buzón né? Tóile goto hailla dóri onora zena fúinno hoto hóbor yián dehá de yián sóiyi. ARSA ye Mongdor uttore ziba Yuanyutong hoóde fara ziyán nam asé, yián maze ziba Mog bagi gáñthi dóri giyé. 50 zon foijjonto Mog bagir de asé, bagi ókkol asé. Gáñthi íbar maze goliyóre, goto hailla dinor 1 baze de etunor maze ARSA ye goliyóre de asé, mariyóre 2.5 gonta foijjonto maijjé ínore. Te ói 20 zonottún aró beci óibo mori giyé goi. Ar de asé 20 zon lóti de asé, 20 zonottún aró beci Mog bagi ókkol de asé, duk faiyé de asé, en hoiyóre lekí de. Te ói fura Rohingya koumore hoitám zaidde mor báiyain, ducmon ókkole zendilla hoibo hoók goi, zendilla goribo gorók goi, añára ítarar ekká hano no diyum, ítarar hotá hín añára mana goille hono no manibo. Ar añára sóiyi hóbor aní dile ítara hono hínore no manibo sóiyi diyan, ítara golot sabut goribo. Lekin duniyar dhoóñr dhoóñr media, Mogor media óite, Bormar media óite, bekkúnottu hoódde hondilla, ARSA ye Mog bagi zalem ókkolore zaga bo zaga de asé goli goli maredde, yián tarár mediattú uçí aiyér. Hotá buzón né? Te yián ó dode Bormar mediattú uçí aiccé de. Te hísabe añí fura Rohingya koumore hoiyum de mor báiyain, añára háin ókkolor hotár maze sáñt no diyum, ítarar hotá mana goille tara no fúnibo, ítarare mana gorí hono faida nai. Baharhal tarare Allaye hedayet gorouk, lekin hókkor jomatolla buli añára ze zeddúr gorí fari, thiañye, foicáye, jane, male, zubane, Allaye zare zendilla toufik diye, wokto íba loiyóre, lebo jilla Allar waste, hók adde hálalore zani fari, buzi fari, Allah adde Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre ham gorédde añára Rohingyar hókkor jomatolla, Rohingyar Salvation Army re añára hók adai gorí zaiyum. Ebbere no faille, fañs wokto nomazor maze Allar hañsé át tuliyóre dua goijjum, Allaye ítare kamiyab gorá fán, hár kodomor maze ítare Allaye zita fán, Ruáingar hók añárare zeéngorí fare, Allar modot loi añára hók fai fán, añára de asé gulamittú azadi fari fán, Ruáinga fura koum, añára tarare modot gorí zaiyum, añára zar zar hók tete adai gorí zaiyum mor báiyain. Yián óilde mor torfóttu ekkán aros mor báiyaindóre. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.